Jasco and Company, manufactured by Wale Adenuga Productions, Nigeria's number one. Human Merchants is the best person. Hello. Ah! Why? You must have wanted to see me so badly to dig a tunnel into the police station. Police station? What is your mission? So you want to come and free your gang members in our detention, right? Sir, we don't have gang members, sir. Then why have you dug a tunnel into the police station? Why? Oh, I see. You don't want to talk, abi? You don't want to talk. OC, take them to detention. No, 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 sir. We will talk. We will talk. And then talk. Why do you have to start digging by this time of the night? Oh, jigbi, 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 jigbi. Sir, okay. I am Papa Jasco. My company is into general contracts. Recently, we received so many contracts to dig wells. In order to meet up, we decided to dig some at night. Our expert geologist had too much to drink. Due to the parallax. Sorry, sir. Ants. Big ants. Eating our legs. Yes, sir. Yes, your expert geologist had too much to drink. Yes. And he had us digging the wrong way. And that's why we have found ourselves here, sir. Okay. By morning, we shall get your statement verified. If it is found to be true, you will be released. If not, I promise you a hell of a time here. OC, take them to the counter. Yes, sir. Ah! Let's go. Let's go. Let's go. Move, move, move. No, no, please. I can move. You know. Let's go. I need money. Everybody needs money. Yeah, but I need money. If I work hard at it, will I ever find money? Will I find sorrow? Or perhaps, 'cause all the sorrow. Hey, boss! Yes. You're good, man! You know what? Yes. You manufactured lies out of your bald head just like that. You don't know anything. I meant no offense, man. Don't worry. It's my talent. Yeah. Yes. Great talent, boss. Great talent. So where do we go from here? Well, you see, actually, guys. Shut up! No, guys. Eh? We should have used the trigonometry and dug through the hypotenuse. Follow him! Ah, I go! Ah! I need money. I need money. Everybody needs money. Yeah, but I need money. If I work hard at it, will I ever find money? Pa James, what's the matter? The matter. See, the Aliko na him dey make me dey laugh. See am, as he dey drink water like the fish wey suffer don nearly kill am for inside the river. Pa James, this is not a laughing matter. Look, make you go find something come. Make you show my mouth for me. Make I don't laugh again. I think I tell you before, say make una no go thief. But it was done with a noble intention. Look, if to say na me be police, I for say make dem release everybody. Except you, this boy Alinko. Why? The time wey I go deal with you well well, the grammar wey you dey talk, e go reduce for your mouth. Hey, hey, guys, we are back to square one. Point of correction, sir. This is square zero. Whatever. We don't have time. I doubt if we still have up to 3 weeks before entry closes. So what are we going to do? Me, I suggest make we go Chief Ologbela house. When we reach there, make we beg the man, make we prostrate for the man, make him please, make he give us loan. No, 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 Pa James. That will be portraying ourselves very low. Ah, we no know before. We dey low, very, very low. Wetin? Boss. Yes. Perhaps we should redo the proposal in simple English language and present to him. Then withdraw the one full of grammar. That's a good idea. He will be able to read the new proposal in less than a day. Exactly, sir. Good, Pepeye. Now, you go and do it. Break the grammar down into something simple. Take. Me? Yes. It will take me at least 1 week to break down the grammar in that proposal. Oh, shit. Let Alinko do it. No problem, guys. I will get it done in a jiffy, huh? Problem dey o. Hey, make una think this thing well well o. If Alinko touch this thing again, everything go dey scatter. What? Pa James, come on, give me a break, man. You get motor. Why you say make I give you break? And sef, na who tell you say I dey sell his spare part? Why you say make I give you break? You this useless boy. You're useless too. You this bloody, you're bloody vulture. Okay. I will undertake the exercise. Better. Hey, boss, we don't have time, you know. Shut up, my friend. Problem child. Get out of here. Get out, get out, get out. Bad lucky person. Are you talking to me, Nincom Boobs? You don't talk to me like that. Get out. You are disturbing me. Smoking ass. Silly ass. I need money. I need money. Everybody needs. Hey, na wow, Madam Rolling, you give them finish today. That is it now. I am on a mission to turn their heads upside down. Madam, please, please help me. Hey, dem go bow. Do they have a choice? I am the person who's going to send many of these men back to their villages. Hey, Madam Rolly Rolly, the head shaver. That is me, the one and only. With all their property in a matchbox. Me. Hey. Madam Rolly. Ah, Madam Rolly. Wait. But na 1,000 naira na you give the last beggar. Well, it was just an appreciative gesture. Ah, ah. Na wetin make you dey appreciate beggar? He was not always a beggar. How you know? That was my first husband. It was after I finished all his money that I got married to Alhaji Maikudi. One good turn deserves another. Madam Rolly, I fear for the person wey no fear you. Ah, that is how it's supposed to be. By the way, where are you off to? Is there a problem? No be devil, na bad news. Na him I wan go tell Papa Ajasco for him office so. Bad news? Yes o. I hope it's not too serious. Ah, e dey serious o. Na one of my rich uncle wey wan approve big loan for Papa Ajasco. Na him we hear say e just die. What a pity. Oh, this is a real bad news. Bad news. Please be gentle, eh? So that your husband will not also have a heart attack. Na him make me wan go myself. Hey, yeah. Sorry, eh? Don't worry, eh? Ah, thank you. Thank you. He should be able to read this one without any problem. Now let me call him and inform him that we will be coming to present an easier to read proposal. Good. Oh, no credit. I should have a credit card somewhere here. I need money. Everybody needs money. Yeah, but I need money. Hi, boss. How's it going? Yeah, better than I expected, Alinko. Great, man. I'm almost through. That's great. Yeah. Oh, no. What's wrong with these people? Eh? To load credit into my phone, no network. Oh, that's wrong, boss. Pa James, no problem. Everything is under control. Let me finish loading credit into my phone, eh? And I'll call Chief Olegbela. Oh no! He didn't go again. Yeah! What is all this, for God's sake? What is wrong with these people? Well, boss, I guess I'll see you later, man. Oh, God. Na lie, you no go anywhere. Sit down, you be thief. This is defamation of character, and I don't think I'm going to take this sitting down. Na lie. Whether you sit down or you lie down. What's this? Sit down. Wait! What's the matter now? You no know anything, Papa Ajasco. All the number wey dey for your card, this boy Alinko, he don put am for inside him phone. What? E dey there for him phone. Alinko! It's a lie, boss. You know what, boss? I don't know anything. Now, give me that phone right now. Come on, boss. I said give it to me. No, boss. Alinko, give it to me. Give it to me now. Boss, give it to me. Give it to me. Ah, Papa Ajasco. Papa Ajasco. Why una come dey play like small pikin for inside office? When something terrible don happen. I'm sorry, Mama Ajasco. Huh? This idiot stole my credit card and I'm trying to retrieve it. If you hear this one, you go forget about phone and concentrate on credit. Is it that serious, Mama Ajasco? Na Chief Ologbenla o. Wetin do am? He send you to Papa Ajasco? Send what? The man don die. Yeah, dem say the man die for him house this morning. Oh, God, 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 why you do this kind thing to us, yo? Ah, why you come be like say that like this you do us? Why this man no give us loan finish before he come die? Make he give us loan today. Make he just die immediately. Oh. Aliko! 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 Ah, you see? You see the real irreparable havoc your stupid, useless grammar has caused, eh? Na true. Na grammar kill this man o. Na grammar kill this man o. Abi na today him dey read book? No! No be today, it's not today. Ologbenla. Ologbenla. Hey, Daddy. Papa Ajasco, you well so? Wetin come dey make you smile? Say my uncle don die. Yeah, I'm not mad, Mama Ajasco. You want me to finish all the cry and tears, yeah? Eh? Which one will I shed when I get to the house of the deceased, eh? Na true you talk o. Na true you talk o. Look, na for the house of the person wey die, na him dem dey cry the terrible cry. E go shed the tear well well there. Mama Ajasco, you go back home. Me and my people will go to their house and mourn with them. We go cry there well well. Okay. Abeg, make you no forget to cry well well there o. Ah, Mama Ajasco! When I finish crying there today, eh? NTA, CNN, They will broadcast it. It's going to be the cry of the century. Don't worry, you just go home. My people, let's go. All right, boss. He go cry. He go cry well well. He go cry original. Ologbena. Ologbena. Na true him die o. It's the wrong time, boss. Hey. Oh, come on. Yeah, let's just get together, man. I need money. I need money. Everybody needs money. Yeah, but I need money. If I work hard at it, will I ever find money? Yeah, sorry. Sorry o. Sorry. Sorry. Ah, my wife, sorry. Huh? Take heart. Ah. Hey, by the grace of God, we no go see this kind thing again. Amen. God go take this one to be the end for this family. Amen. Hey, sudden death. What would you like to eat? Eating? Is this time to be talking about food? Well, anyway, because of the wife, yeah, you can bring pounded yam. Light pounded yam with vegetable. Half done. All right. Excuse me. With a cow tail. Better still, bush meat. Okay. All right. Excuse me, lady. Perhaps that's going to take more time. Maybe you get us amala. Huh? Amala with ewedu soup. If possible, gbegiri, thick one. And you can retain the meat. All right. You can have everything. Uncle, are you going to eat? What are you talking about? If I don't eat well, tears will not come out of my eyes. It won't flow, man. It won't flow. We'll go chop. Well, yeah. Go chop. Yes, take it. Go chop. Sorry, madam. Sorry. Sorry. Take heart, eh?